Grand-père Lion oublie tout. Histoire racontée par les élèves de CM1 vert. Le grand-père de Léonard était le roi des animaux. Il était gentil et intelligent. Mais un après-midi, alors qu'ils s'amusaient ensemble, il oublia la règle du jeu, et même le prénom de Léonard. D'habitude, grand-père Lion était fier et majestueux. Mais cette fois-là, il semblait inquiet et fatigué. Un autre jour, il regarda fixement le ballon de Léonard et lui dit « Qu'est-ce que c'est que ça ?» Et il refusa de sortir pour jouer au foot avec lui. Un beau matin, Léonard trouva la couronne de son grand-père dans la corbeille à papier avec d'autres choses qui n'avaient rien à y faire. Grand-père Lion était de plus en plus perdu. Il confondait même le jour et la nuit. Il allait se coucher en pleine journée en disant « Bonne nuit, mon petit lion ». Grand-mère dit à Léonard « Ne t'inquiète pas, je vais jouer avec toi. Grand-père Lion n'est pas lui-même aujourd'hui. » Qui est-il alors ? Se demanda Léonard. C'était bien toujours son grand-père. Il était juste un peu moins vite, un peu moins majestueux et parfois un peu moins gentil aussi. Les autres animaux commençaient à s'en apercevoir. Un jour, au grand-père Lion fredonnait la même chanson en boucle, Chimpanzé se moqua de lui. Cela lui fit de la peine. « Ce n'est pas gentil !» cria Léonard au petit singe. Plus tard, Hippo tenta d'expliquer le comportement bizarre de grand-père Lion. Il se fait vieux, il n'a plus toute sa tête, son cerveau ne fonctionne plus aussi bien qu'autrefois. C'est pour cela qu'il oublie certaines choses. Alors nous devons l'aider, dit Léonard, et je crois savoir comment. Le lendemain, ils se retrouvèrent tous dans la maison de grand-père Lion. Léonard avait apporté sa collection de billes. C'est grand-père Lion qui me les a données. Elles étaient à lui quand il était petit. Les yeux du vieux lion s'illuminèrent quand il entendit les billes s'entrechoquer et il en saisit une rouge et blanche bien brillante. Une agate marbrée, dit-il, j'ai battu Gnou avec celle-ci. Enfin, nous étions de bons copains. C'est toujours le cas, répondit Gnou. Tu te rappelles ce tour que nous avions joué à Croco ? Tu veux dire quand on avait caché son gâteau à la cerise demanda grand-père Lion. Il l'a cherché partout, ricana Gnou. Oui, et je l'ai retrouvé, retorqua Crocodile. Un peu grâce à moi, ajouta Cacatoès. Le lendemain, Gnou apporta quelques photos. Et ça, tu t'en souviens ? Dit-il en montrant une photo d'Hippo dans son bain. Il était coincé. On avait dû se mettre à trois pour le tirer. Et plouf ! S'exclama grand-père Lion en riant. Léonard et ses amis continuèrent de rendre visite à grand-père Lion. Cela lui faisait beaucoup de bien. Mais ses problèmes de mémoire étaient toujours là. Il perdait peu à peu la tête et ses amis n'y pouvaient rien. Un soir d'été, Léonard trouva la couronne de son grand-père dans l'herbe du jardin. Le vieux lion la lui posa sur la tête de ses pattes tremblantes. « Un jour, tu seras roi », dit-il avec émotion. À présent, c'est Léonard le roi, et il a lui-même un fils. Comme son grand-père Lion, Léonard est gentil et intelligent. Il s'efforce de suivre son exemple et, s'il lui arrive d'oublier certaines choses, il ne l'oublie jamais lui. Il s'assure que tous les animaux de ce royaume s'occupent bien de leur grand-père et de leur grand-mère aussi.